Kurugiirira ahari mukuru w'egomborora ya Kamubizi, ababiri aba baija bairukangiibwe abavugi ba pikipiki bwanyima y'okubateekateekaho kuba bari abashuma batyo nikwo kuhungira aha gomborora ahi baabashanga bakabaitsa ebihuuzo baaheza bakaboosya. Omuntu wa Kibuba yanteerera esimu baramweta Vana yangira ngu abantu ba Ruyanga bairukangire aha bashuma ba piki kubanyigira Kamubizi. Kwonka nyowe naaba ntari aha gomborora nankiri omuka. Kuza kuhika aha gomborora nashanga abantu babitsire. Nikigambwa ngu ekyareeta abantu aba baateekateekwaho ngu babaire baibire epikipiki ei baaba nibavuga n'okushanga ngu enamba eyabaireho bakagyezaho kugishangura eyabaire eri E baagihindura F otaireho n'okugira ebisyo hamwe n'enyondo ebyateekateekwa kuba nibyo bakukozesa kwiba piki z'abantu. Yaashangaho ekishaho eki baaba baine, yaareebamu, yaashanga harimu omusyo. Harimu enyundo, harimu n'enzaaya. Kandi na piki abaaheza kubiita baagitsigaho. Already Kambiizi omu habuziremu piki, bibiremu piki ina, bibiremu piki ina, baabacwaga amaju, piki baaza omu nju piki bazitwara, tuguma tureeta n'emwe kugira ngu obundi ekyongyeze turonde abashuma abo, already tubaronde abatubirize. Nikigambwa ngu abashuma barikwiba motoka hamwe na za pikipiki babaire baija nibakanya omu disiturikiti y'Isingiro. Abantu mu kitundu ky'e Kambezi bookeza abantu babiri bebabadde basuubira okubeera ababbi ba pikipiki. Abatuuze babekengedde olw'oluvannyuma lw'okuba nga babadde bakyusa number plate ya pikipiki bwebababuuzizza ebibakwatako Ate bo baduse budusi abatuuze ne babagoba emisinde ne babakwata nga bayingidde mu nnyumba ya Sub County ne babakumako omuliro. Tugenze okutegeera nga poliisi nga abantu batandise okubookya naffe ne turespondinga era tugyeyo emirambo ebiri gye tutwala mu mortuary ne pikipiki yennyini tusobodde okubeera nga tugiraba. Omu gandi makuru Pooriisi ya Rwenzori East yatandika okucondooza aha mutsigazi owashangwa aha muhanda aitsirwe owamanywa nka Baju. Ebi byona bibaire omu kyaro kya Kidodo omuri Central Division omuri Kasese Municipality. An identified person aged between 25 and 7 has been found dead, strangled to death under unclear circumstances but it seems this person was a drunkard because he was found with pocketed shoes and I understand it was a bit late in the morning. Nelson Tumushime ori omugambirizi wa Pooriisi ahabwa Rwenzori East yaahamya amakuru aga. Police at Kasese CPS is investigating circumstances under which a one Mbaju approximately 30 years of age was found dead in Kidodo cell, Railway, Kasese Municipality. We are still investigating the cause of his death and the body has been conveyed in the mortuary of Kasese Municipal Council Health Centre 4. Omubiri gw'omugyenzi gwatwarwa omu irwariro kukyeberwa okucondooza kurikugyenda omu maisho. Gashakwa Ruth Nuwamanya na Gilbert Muhanguzi.